The Wolf. The Wolf to taka gra, gdzie jesteśmy wilkiem i mamy na początek 2 wilki. Rudego wilka i szarego. My zagramy sobie rudym. Tylko zmienimy nazwę. Ja będę... Wojty. Moje nie. A więc zagrajmy. Kooperację mam jedynie. Tam właśnie jest w ogóle inny styl gry. Tam możemy walczyć z innymi wilkami, są 2 watachy. I chodzi o to tam, że trzeba walczyć z wrogami. A my tutaj musimy walczyć i możemy alfą być. Alfa ma taką umiejętność, że wodzić. Może uda nam się być nią. A więc trzymajcie za mnie kciuki. W tej kłódeczce są takie moce. Chodźcie, to wam pokażę, o co chodzi. Chodźcie. O. I trzeba walczyć. Przepraszam za skróty. No ty frajerze, nie ruszaj mnie. Przecież ty mnie... Ja nagrywam, a nie jak ty. Widzicie, tu mi się może żyć respi. Tu mamy ja, tu ile mamy expa. Ten pasek pokazuje ile życia. Czerwone cyfry pokazują ile dano żyć. HP. A liczby, które są białe, w czerwonej obwódce pokazują ile my zadaliśmy. To jest po pierwsza część. Na dziki jeszcze nie, jestem jeszcze zbyt słaby. Troszkę już nie grałem u brata, a więc no, nie gniewajcie się. Ale to będzie serio. Czemu nie mogę się zabić? Szczurz, bagował się. O, widzicie? Spójrzcie. Odblokowaliśmy moc. O, życie ulepszymy. To i to. Chodźcie, zobaczcie, o co tu chodzi. No jak widzicie, łatwa gra. Ale są tutaj... O, mówiłem, szarma może swoić. Ja tak mówię, bo to jest śmieszne. I to kółko to jest to, gdzie nas przyniesie po powiedzeniu Alfie. I tutaj... I to jest, jak mówiłem, są tu bossy. To są takie mini bossy teraz. I za nich dostaje się expa. A tu ten pucharek to jest ile jest punktów, by być, trzeba by... Albo to jak zawyjemy, to wyjdziemy, wrócimy na spawn. To jest klawiatura, a to są przyjaciele. Jak widzicie, łatwa gra, tak? O, mówiłem wam o normalnych bossach. Spójrzcie. Widzicie? Żubr. My uciekamy szybko przed nim, bo my nie chcemy mieć do czynienia z takim czymś. Jak ja grałem u brata, to miałem wyższe levele i zabijałem samotnie jaguary. Może jak mi się poszczęści, to wam nie pokażę. O,
lub alfa, a więc coś konkretnego. Odpowiedzmy jej. Alfa coś znalazł. Pewnie mu chodzi o żubrę. No bo byliśmy tutaj. O, a tu mamy szopy.